Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est aussi sur Piment TV, sur les chaînes, enfin, en tout cas, sur les box de Zeop et de SFR, SFR Réunion et SFR Métropolitaine, bien entendu. On est dans cette émission qui s'appelle Koz pou nou. Oui, Koz pou nou, l'émission qui fait parler les artistes de La Réunion et de l'océan Indien. Aujourd'hui, on reçoit un artiste qui nous vient de l'ouest de cette île, de cette belle île de La Réunion. Il s'appelle Patrick. Patrick, c'est un joli prénom. Il fut un temps, beaucoup de gens té apèl Patrick. Aujourd'hui, li apèl Patrick du groupe Nawar. Mi koné pa kosa sa war aujourd'hui. En tout cas, Patrick lé avèk nou, li sa ésplik anou kosa sa war aujourd'hui. Patrick, koman i lé ? Ba, lé la, comme d'habitude, hein. Ah là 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 là, Patrick Nawar. Nawar, nou koné nou Nawar. Hein ? É Nawar koi ? Ben, Nawar, c'est plus un aspect positif, si vous voulez. Ah ouais, d'accord. Hein ? Nawar. Voilà. Nawar. Sa, sé in vré mo kréol, sa, hein, Nawar. Nou anvoy nout zafèr, épi apré nou va voir. Apré nou va voir. Ben, apré nou, voilà, apré nou rakoursi, ben, Nawar. Ouais, ouais, ouais. Konm i di Patrick Nawar, konm i apèl aou, talèr la, ou rektifi amoin in ti pé, di amoin konmsa. Atansion, sé Patrick du groupe Nawar. Oui, parske la fami demoun i kri amoin Nawar. Apré, a in moman doné, pa pans ke mi apèl Nawar. Donk, le group, néna in group dèrièr osi, é le group Nawar. Moin, sé pa Patrick Nawar. Ah bon, Patrick, ou lé la aujourd'hui dans l'émission Koz pou nou. Sa koz in ti pé si ou, hein, ou, pa tro si ou, hein, de sak ou fé. Ah, ou pé osi. Parske ou fé pa mal de shoz. Ou lé vréman dan la mizik, hein, ou lé shantèr, mizisien, prodiktèr, hein ? Ouais, ou néna out studio d'enregistrement, tout sa, ou fabrik out bann klip ou mèm, ou la pa bezoin de moun, aparaman. Konm mi di, na touzour bezoin de moun. Hein, na touzour bezoin, touzour in min pou lav in not. Ouais, mé dizon, ou lé otonom. Donk, voilà, otonom. Mi éséy fé le maximum ke mi gingn, moin, pèrsonèlman, é apré, ben, otour, kan mèm, na dé jan i èd amoin, koi. Ouais, ouais, ouais. É sé jan ki èd aou la, konmsa, sé dé jan de la fami, oubien sinon dé vré zartis ki vien in ti pé d'ayèr, voilà, na dé zartis, na dé mizisien ke lé fidèl osi, la, konm na dé priz de son, tout sa, pou moin ou pou d'ot. Ouais. Na dé zartis fidèl, hein, na dé, lé la dopi le débi, ben, i vien, i donn in kou d'min, épi, dé zartis, dé mizisien, voilà, dé mizisien plito. Mé ou lé osi mizisien dan tout lé rejis, ou lé gitaris, ou fé du piano, ou fé de la batri sirtou. In ti pé, non, in ti pé de tout, épi konmsa, mi gingn fé in ti medley de tout sa, épi éséy donn in son potab. Ouais. Ou na lontan ou lé sur la rout, hein. Trè, trè lontan, oui, parske moin mèm, mi la koné aou dopi pa mal de tan, avan mèm lavé la télé, parske moin té koné aou. Parske le group Nawar i égzis dopi konbien de tan zordi ? Le group Nawar i égzis dopi 2003, hein, li mèm. Dopi 2003. Moin, pèrsonèlman, lavé d'ot group avan, 13 an, hein, déza, voilà. Ouais. Mé le group Nawar, li égzis ofisièlman, hein, ofisièlman, li égzis dopi 2003, mé nou la tourn in ti pé kan mèm avan. Ben, avan, sété koi ? Avan, sété dopi 1989, 90, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Lé zané 80, fin de 80, épi débi 90. San di mon laz, mé kan mèm, de tout fason, avèk le tan, nou néna in sèrtin az, nou, voilà, nou néna in sèrtin az, nou. Ouais, ouais, ouais. Dé album antretan, bonpé d'album antretan osi. Voilà, nou na sis album. Sis album. Ah ouais, hein, i prouv le nonb d'ané de mizik ke nou néna dèrièr ou. Ben, an fèt, lé album la sort bonpé pli tar ke, ben, ke nou lavé komans bien avan. Mé mi vé dir, kan nou la komansé, nou té jenn, sort lékol, 17, 18 an, bon, la poin dan la tèt d'album. Dan tan la, té pa album, té album, mé kasèt, hein, plito kasèt. É donk, ou la poin, ou vé, mé ou la poin pèrsone otour osi pou gid aou, pou èd aou osi, épi voilà. Dakor. Donk, nou la atann, mé kan nou té in ti pé pli mir, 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 é ben, nou la lans zafèr. Ouais, ouais, ouais. Té pli tar, mé apré, mi vé dir, bon, kan lé lansé, lé lansé. Sis album, épi le dernié ke ou la sorti d'album la, na konbien de tan ankor déza ? Non, na dé ou troi moi. Dé ou troi moi, hein, dé ou troi moi. Troi moi, ouais. Hein, dakor. In instan, nou va prézant ali, hein, parske la, lalbum lé lot koté laba, hein, nou la pa u lokazion d'alé trap ali, mé in instan, nou va trap ali lot koté laba. Alor, ou koné ke dan sèt émision Koz pou nou, la, zénéralman, kan ou vien isi, ou fé in ti pé plézir a dé jan ke ou koné bien, ki marsh in ti pé avèk ou, oubien ke ou yèm bien, de la mizik ke ou yèm bien osi, hein. Na dé mizik konmsa, ou di amoin ke ou yèm bien. Alor, na in dalon aou lé la, lé a koté osi, hein. Oui, oui, lé la. Donk, zordi, sé pa son zour, hein. Lété son zour dernièrman, hein, mé i apèl Roger, sa. Oui, Roger. É Roger, sé in dalon aou, sa ? Sé in dalon, in tonton, in kamarad, in Ah, parske dé tan, moin, zot té souvan ansanm, in ? Oui, oui. Non, mé apré, mi di aou, voilà, travay in ti pé avèk, nou fé dé ti trik vidéo, tousa, avèk. Ouais. É Rogers la pa froi o zié, li, parske Rogers néna in morso ki di « Toush pa mon galé ». Ouais. Eh, toush pa mon galé. Li la pran in risk, mé apré, bon, voilà. Ouais, sé rien konparé sak nou antann ayèr sur dot radio, in. Oui. Ouais, ouais, in, pa sité, mé kan mèm, son risk lé limité. Kosa li di, in, li sa di konmsa, alon boush shomin, si oka i vien trap son galé. Oui. Mé dan télé, dan lézot radio, partou, otan zafèr konmsa. Mé apré, mi di, la libèrté, libèrté d'èksprésyon, la libèrté in artis osi, i pas par la, in. Sa pa pli loin ke sa, in. Ébin, toush pa nout galé. Nou ékout sa ? Toush pa nout galé, ouais. In ti kou ? Ouais. In, ékout amoin mèm sa, de tout fason. É ékout aou mèm. Ah oui. In, voilà, ou té in ti pé inpliké osi, pétèt. Voilà, voilà. Voilà, voilà, voilà. Nou gard Rogers, apré nou vien apré, non ? Ok. Ok, alé, à tout de suite. Zot sa boush shomin pou défann son bann galé. Zot sa fé lanboutéyaz pou défann son bann galé. Zot sa fé grèv la fin pou défann son bann galé. Zot sa dor dan shomin pou défann son bann galé. Kréol, kréol, donn kouzin la min. Kréol, kréol, atann pa domin. Kréol, kréol, fo ni boush shomin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Sur la rout litoral, nana bonpé boulo. Zot va pran responsabilité pou donn sak i fo. Sur la rout litoral, i mank bonpé galé. Zot oblizé ashté déor pou gingn la kantité. Kréol, kréol, donn kouzin la min. Kréol, kréol, atann pa domin. Kréol, kréol, fo ni boush shomin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Fo ti boush shomin, pou léta ouv in pé lé zié. Kouzin pou rod batay, protèz son bann galé. Kréol, kréol, rès pa dan nout koin. Alon donn koudmin kouzin, domin pou gingn rézon. Kréol, kréol, alon donn kouzin la min. Kréol, kréol, rès pa dan nout koin. Kréol, kréol, i fo ni boush shomin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Non, non, toush pa lo rosh Boi Blan. Non, non, toush pa karièr Boi Blan. Kréol, kréol, Boi Blan lé an danzé. Alon donn kouzin la min, Sin-Lé lé an danzé. Kréol, kréol, alon donn kouzin la min. Kréol, kréol, rès pa dan nout koin. Kréol, kréol, i fo ni boush shomin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Nou la rotourné, nou la rotourné, Rogers la ropran son galé, la parti avèk, é nou lé toujour avèk Patrick Nawar. Patrick du groupe Nawar, pa Patrick Nawar, hein. Patrick du groupe Nawar, hein. É ma la vi dan out bann klip la, ou fé out bann morso osi in ti pé an famiy, na out fiy dedan, madam dedan, out madam i shant osi. Madam i shant, la fiy, bin, li té shant avan, pli pti, hein. Ah ouais, té pli pti, bin, té fé dé sèn, tousala avèk. Bon, apré, li la trouv sa voi. Ouais, ouais. Sa voi, sé plis la dans, koi. Ah, ouais, ouais, dakor. Li èm shanté, mé shant la kaz, sal de bin, tousa, konm nou di. Mé apré, sinon, sé plis la dans. Dakor. É la fiy i shant, le pti osi i komans a romèt ali in ti pé dedan osi. Donk, voilà. Dakor. É tout out bann morso, sé ou mèm ki ékri. Oui. Hein, hein. Mizik, tèks, tout, tout, tout. Voilà, mizik é le tèks. Sis albom, sa, dé tèks ou fine ékri konmsa, la. Oui, ou trouv ankor linspirasion, konm i di. Ouais, mé apré, la, linspirasion, sé la vi de tou lé zour. Donk, ou dékouv a shak foi nouvo zafèr. Donk, i pé inspiré osi. Parèy dan le shomin, bin, in kou d'kogn dan le shomin, ou ékri in morso osi, ouais. Voilà, voilà. Voilà, oui, lé posib, ouais. Ouais, ouais. Donk, ou ariv, pé trouv linspirasion du jour au lendemain, épi nouvo osi, hein. Ouais, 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 ouais. Hein, hein. Ah bon, alor. É néna ankor dot zartis konmsa ki plé aou, parske i plé aou, dakor, mé néna dé zartis dan lékèl ou donn in ti kou d'min osi, hein. Oui, voilà, néna dé zartis, donk, ke mi produi pa, moin lé pa in prodiktèr avèk in gran P, si ou vé, hein. Mé moin lé zis la, bin, mi donn in ti kou d'min kan lé zartis i vien, bon, mi akonpagn azot, hein. Ah, ouais. Parske lé zartis i vien anrozistré shé ou dan le studio, hein. Voilà, voilà. Voilà, hein. Donk apré, sa mi vé pa, mi vé dir, oh, donk kan la fini, mi sa pa larg lartis osi, parske néna défoi lé zartis i koné rien osi, i ariv. Ouais, ouais. Donk, néna, par égzanp, le dernié, lété la, lété David Serta. Ouais, ouais. Donk, David Serta. Mé David Serta, moin, mi té koné pa ditou, sé inn de sé promié morso, sa. Sa, sé son promié albom, li la sorti la, é son promié klip osi. Ouais, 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 ouais. Mé si la poin de moun konm ou, Patrick, pou alé anrozistré dé jan ki sort in promié morso konmsa ke pèrsone i koné pa, hein. Sé apré dé télé konm nou, dé radio ke nou koné osi, ki difiz osi sé lé mizik de sé jenn zartis la, mé koman banna té fé ? Èske sé zartis la té pé égzisté kan nou té ankor dan in périod ou lavé ke dé télé a La Rényon ? Ba non, mi pans, dan in périod lavé ankor ke in sèl radio La Rényon. Mi pans pa. Apré, mi pans si lavé vréman in monopol o nivo radio ou télé, mi pans ke lé zartis lété déza an plas, va rès an plas, mé apré, nora pèrsone i vien pa, i oz pa non pli, parske mi vé dir, ou la poin dot shomin. Ou la poin, la, zordi, na Kanal Austral, par égzanp, Piment TV, bin, i pèrmèt dé zartis, mé apré tout lé zartis, mi vé dir, bin, nou pa tousèl, hein, na Télé Kréol osi ki fé in travay égzaktoman konm nou, ki mèt an avan dé jenn zartis osi, hein. Donk, bon, dé télé konmsa, hein. Moin, konm moin, pèrsonèlman, moin lé plis abitié, voilà, Kanal Austral, le plis abitié Kanal Austral, hein. Donk, éfèktivman, voilà. Avèk dé zartis konm David Serta. Hein, David Serta. Koman ou la koni ali, David Serta ? Bin, li la apèl amoin suit a in émision moin la fé isi mèm. Hein, hein. Moin la fé Artiste de la semaine. Donk, moin lavé parl in ti pé de sak mi fé, mé li abit pa tro loin de shé moin, mé li té koné pa. Hein, hein. Donk, bin, li apèl amoin, épi, bin, nou la kozé, épi nou la trouv in térin d'antant. Sé ki la ékri le morso, ali mèm oubien sé li mèm, li na son album, tout son album, épi moin, moin la fé tout le rès dèrièr. Ouais, ouais. Épi, voilà, li la sort son album, la fé son klip, épi voilà, le klip fini avèk Kanal Austral. Bin voilà, in morso i apèl Rika. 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 Hein, lé bon, nou gard sa ? Lé bon. Lé bon, alé, a tout de suite. Alor, David Serta avèk le morso Rika, apré nou rovien. Tou lé zour, moin prié Bondié pou tèz nout ti foiyé, pou nou rès touzour amouré. Lo matin, kan mon révéyé ton koté, mon santi moin tèlman éré. Tou lé zour, moin prié Bondié pou tèz nout ti foiyé, pou nou rès touzour amouré. Lo matin, kan mon révéyé ton koté, mon santi moin tèlman éré. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Limansité lamour dan mon kèr pou toi, mon ti kèr. Toi mèm, mon zardin, mon ti flèr. Toi mèm pou fé mon bonèr. Rika, toi mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, ma fine shoizi pou partaz mon lavi. Bonpé tandrès, ma déès, ma prinsès, toi mèm, ma forterès. Avèk ou, lamour touzour dou. Toi mèm, ma shéri dou. Rika, toi mèm ma fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm ma fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm ma fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm ma fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm ma fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi mèm ma fine shoizi pou partaz mon lavi. Nou lé de retour dan sèt émisyon ki apèl Koz pou nou. Oui, oui, parske sur Kanal Austral, Piment TV, nou néna in pakèt d'émisyon, na Koz pou nou, Parole d'artiste, l'artiste de la semaine, néna osi dé zémisyon de kuizine, néna dé zémisyon de voyaz, néna Zigzag. Zigzag, sé lémisyon ousa kan i trouv pa in landroi, fo mèt ali dedan. Hein, bin la, zordi, nou lé dan sèt émisyon i apèl Koz pou nou. É Koz pou nou, sé dé zartis ki vien koz shé nou, ki vien koz isi dan lé studio de Kanal Austral Piment TV. Zordi, sé Patrick Nawar, lé la avèk nou. É Patrick, ou lé in gran défansèr dé zartis de La Rényon, ou lé artis ou mèm, hein, dopi pa mal de tan, sis albom déza, nou lavé di talèr. Épi apré, ou donn in ti kou d'min sa bann jenn zartis la ki vien shé ou anrozistré, puiske ou lé spésializé dan le son, mé pa ke dan le son, puiske nou la pa parl talèr, mé ou fé bonpé du vizuèl osi, ou fé bonpé de klip, hein. De klip, voilà. Pa solman de klip osi, mé i fé dé ti trik osi vidéo. Voilà. Bin, nou va an parl la tout de suit, de se ti trik a koté dé klip k'ou fé la, parske la, sé dernié tan, ou travay in ti pé pou nou osi, pou Kanal Austral, parske la, ou fabrik in émisyon shé nou, parske shé Kanal Austral, la poin dé prodiktèr ékstérièr ki fabrik dé zémisyon shé nou, sé touzour Kaz Kréol, Kaz Kréol, ouais, Kaz Kréol Production, ki lé in sosiété de prodiksyon ki produi tout lé zémisyon. La, eksépsionèlman, in zour, li voi amoin, li di amoin konmsa, mi vé fé in ti émisyon ki apèl Passion d'artiste. Passion d'artiste. Alor, di amoin, la, Passion d'artiste la komansé shé nou, la, avèk dernièrman Giovanni Rogers osi. Sé koi Passion d'artiste, hein ? Ba oui, Passion d'artiste, moin, mavé trouv in ti konsèp, konm mavé apèl la, zistoman, mi di, bon, poukoi pa voir lé zartis épi zot i dékri in ti pasion, bin, zot i rakont anou in pasion ke zot néna an déor de la mizik. Ouais. É lé intérésan parske nou dékouv osi, Parske zénéralman, ou dékouv in artis kan li shant, voilà, ou, de tèt, ou di, boug la, li fé ke sa, oubien fanm la, li fé ke sa, madam la, li fé ke sa, hein. Mé non, lé zartis isi, na dé métié, voilà, na dé métié, na dé pasion osi ke, bin, zot i trouv le tan, Ah ouais. Nou la apri ke Giovanni i èm gro loto. Ah, bin voilà. Hein, lavé Tantine Larou, konm la, na Giovanni Larou. Ah, par égzanp. Par égzanp. Nou la vi ke Rogers, li èm bien flèr, aranz flèr, aranz vélo, répar vélo, voilà, é fé batiman, fé éléktrisité. Voilà. Bin, é an plis de la mizik, sa, hein. An plis de la mizik. Donk, sé sa, nou té vé mèt in ti pé an avan lé pasion ke lé zartis néna an déor de sa. Voilà, ouais, sé dé ti modil de 12 minit ke ou fé pou nou la, pou shak semèn, hein, ou trouv le tan d'alé fé sa, ou trouv le tan ? Bin, sé la pasion. Sé la pasion. Amoin, si sé mon pasion, sé... Ouais, ouais, ouais. Donk, si, mé Rogers, sé amoin in kou d'min osi a koté. In bon kou d'min, dakor, hein. Donk, voilà. Hein, donk, sé pou sa ke lé jan ki rogard anou, zot la di voir, ou pétèt pa ankor, parske an fèt, lé zémision lé difizé tou lé zour de la semèn a dé zorèr diféran. Ouais. Hein, donk défoi, nou mèt in pé le soir, défoi nou mèt in pé le matin. Donk, si zot nora lokazion de voir sa, sé pa Parole d'artiste, sé Passion d'artiste, hein, Passion d'artiste. 12 minit tou lé zour, é shak semèn, in artis diféran ou in artis diféran, hein. Donk, nou, ou mi di, ou di pa moin lékèl i vien, hein, lé proshin, parske na lès dékouvrir, hein. Voilà, mé na pa mal d'artis ki vien, hein. Ouais, na pa mal, hein. Voilà. Donk sa, sété osi in out pasion, sa, la vidéo, hein. Sé la vidéo, l'audio, voilà. Ouais, ouais. Hein, dakor. L'audio, mi vé dir, an déor du shan, an déor de lafèr, mé mi èm osi, Mixé in ti pé. Mixé, tout sa, donk, voilà. Audio, vidéo, koi. Dakor, alor. Ok, alor, in. É Le Tan Kabar, sa sé koi, sa ? Le Tan Kabar, mi rolat in ti pé, bin, moin, in ti pé nostalzik du tan, kom mi di aou, mavé démar dan lé zané fin 80, débi 90. Donk, dan tan la, tou lé samdi, nou navé in sèn pou fé, in. Ke sa gratuit ou péyan, tout lé gars, sa va, mizisien té la, épi sa va, lé kontan, i zoué mèm. Nou ariv 7 èr pou zoué 1 èr di matin, mé dan tan la, la mizik té plis, mi vé dir, konvivial. Ouais, ouais. Épi, kom la, la shanzé. Bon, apré, i évolu osi avèk le tan. Na pa mal d'artis isi, mi konpran, La Rényon, na bonpé, donk i fo tout le moun i pas. Ouais, ouais. Mé se live ke nou lavé avan la, nou trouv ali de moin an moin. Mintnan, donk, sé in morso ke moin la fé zistoman avèk Frédéric Joron, parske nou, dan tan la, sé li la inspir amoin in ti pé osi pou fé la mizik. Dakor, alor, ok, alor. Ékout, sak nou va fèr, sé ke nou, kom dan Koz pou nou, i fé du live, in. Mé la, kom zordi, nou lé sur se plato la, é nou lé pa de lot koté, la ousa na le vré plato de mizik. Nou la désid rès la, an intimité. Ah, mé bon. Moin, na pa in gitar la, na dé gitar la. A koté, mi pran inn, épi nou fé se morso la, Le Tan Lontan. Bin, lé bon. Lé bon ? Dan Tan Kabar. Ok, alor, le tan mi pran mon gitar, nou lé la tout de suit avèk Dan Tan Kabar. Alé, a tout de suit. Oui, mi rapèl ankor dan tan kabar, tou lé samdi. Nou té komans bonèr, nou té fini apré minui. Nou té rod pa landroi, nou té sava, mèm si té loin. Oui, sa té le bon tan, dan tan kan navé mizisien. Nou té trouv bann dalon, Bernard, Frédéric èk Fabrice. Zot té fé pa lo fièr, navé lantant èk bann zartis. Nou té sa répété tout la semèn la kaz André. In gran préparasion, komsa samdi tout fini pré. Navé séga èk maloya. Non, ni doi pa oublié tousala. Mèm si défoi nou té zoué pa, nou té sava pou ankouraz banna. Navé séga èk maloya. Non, ni doi pa oublié tousala. Mèm si défoi nou té zoué pa, nou té sava pou ankouraz banna. Oui, mi rapèl ankor dan tan kabar, tou lé samdi. Nou té komans bonèr, nou té fini apré minui. Nou té rod pa landroi, nou té sava, mèm si té loin. Oui, sa té le bon tan, kontan kan navé mizisien. Nou té trouv bann dalon, Bernard, Frédéric èk Fabrice. Zot té fé pa lo fièr, navé lantant èk bann zartis. Nou té sa répété tout la semèn la kaz André. In gran préparasion, komsa samdi tout fini pré. Navé séga èk maloya. Non, ni doi pa oublié tousala. Mèm si défoi nou té zoué pa, nou té sava pou ankouraz banna. Navé séga èk maloya. Non, ni doi pa oublié tousala. Mèm si défoi nou té zoué pa, nou té sava pou ankouraz banna. Ébin, nou rovoila. Nou la fine dépoz gitar laba é Nawar Patrick. Ouais. Hein, Patrick Insufo. Out vré non, sa sé mon vré non. Parske tout domoun i kroiz aou dan somin, pa la ou Nawar. Ouais, i apèl amoin Nawar, ouais. Nawar Patrick Insufo. Épi amoin Patrick, nout frèr, i apèl amoin dirèkteman Nawar. Hein, épi la sosiété de prodiksion ke ou fé tout bann zafèr, sé Runzik Prod. Voilà, Runzik Prod. Runzik Prod, hein. D'ailleurs, diminutif Réunion Musique Production. Voilà, voilà. D'ailleurs, dan lémision k'ou fé shé nou ki apèl Passion d'artiste, On voit bien le logo qui apparaît, hein. Ouais. Et au dernier album qui est sorti il y a 3 mois, malheureusement, on n'a pas l'album là, mais bon, nous aurons l'occasion de prochaine fois de retrouver avec cet album-là. Toujours dans les bacs actuellement ? Oui, toujours dans les bacs. Hein, hein. Ouais. Ouais. Combien d'exemplaires sortis, là ? Ben la, ma sort 1000. Ouais. 1000 pou komansé. Pou komansé. Donk, ou vann ou mèm osi in pé, hein ? Osi, voilà, osi. Ouais, ouais. Mé sinon, mi fé èd amoin osi par in distribitèr, donk, ouais, ouais. É i vann bien ? Sa va ? Oui, la, sa va, la. La, sa va, sé la périod. An fèt, sé dé périod osi de lané, sa, ke i vann bien, CD la, hein. Voilà, la, sa va, an fin d'ané, la, bien, sa va bien, é moin la u dé demann, donk, voilà. Dakor, alor, OK, Patrick. Ben, ékout, Patrick, nou té kontan resevoir aou zordi dan sèt émision Koz pou nou. Donk, mi présiz osi ke lalbom i apèl Reconnaissance, o ka ou si zot sa rodé, dakor, alor. Zot néna in repèr, donk voilà. Dakor. Sizièm albom, hein ? Sizièm albom. Sizièm albom. Néna ke dé morso de ou, dé zinédi oubien osi dé repriz ? Anfin, ma fé dé repriz de moin mèm. Dé repriz de ou mèm. Dakor, alor. Donk, voilà, ma dé shanson, ma la repri dési, sinon, voilà. Dakor, alor, OK, alor. Inédi. Inédi, hein, hein. OK, ben, Patrick, de tout fason, ou lé toujour la mèm avèk nou, hein, ben oui. É tou lé semèn, hein, dizon, avèk lémision Passion d'artiste, i voi pa ou, mé i antann aou kozé dèrièr. Voilà. Moin, sé lésansièl, sé sa. Sé lésansièl, in pé konm nou dan lé zémision de kuizine ke nou fé, hein. Moin, i voi amoin in ti kou o débi, apré, i voi pi amoin ditou, hein. Mi trèn pi dovan la kaméra, mi trèn plito dèrièr, lé pli gayar, moin di, ben, kas in pé lé kui, konm i di, hein, rakont in pé lé zistoir. Voilà, mont lézot, lézot na plis, na plis shoz intérésan pou dir. Dakor, OK, OK, alor, ben, nou retrouv la proshèn foi, alor, hein. Ben, lé bon, ben, mèrsi. Koman i fé pou zoinn aou ? Ben, 02 62 26 07 47. Dakor. Ah, ou néna in fiks ou, hein, lé ékri la. Sinon, dési Passion d'artiste, néna in ti mail osi, in ti mail osi, hein, passiondartiste@gmail.com, hein, voilà, hein. Mi réponn osi par rapor a sa. Voilà, voilà. Donk, si néna dé zartis osi ki rogard anou é ke zot néna in pasion konmsa, ot ke la mizik, hein, i pé apèl Patrick oubien sinon apèl shé nou dirèkteman, nou va dirijé vèr Patrick ki viendra fèr l'interview de bann sé zartis-la, la. Dakor ? OK. OK, alor, Patrick, nou retrouv la proshèn foi. Pa de sousi, mèrsi aou, mèrsi Kanal Austral, Piment TV, épi voilà. OK, alor, ben voilà, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou. É apré, zap pa, rès sur Kanal Austral, rès sur Piment TV, lé gayar, konm la, le logo la diminié in ti pé, nou la pi fé in gro logo parske té pran in pé tro la plas sur lékran, le logo la diminié in ti pé, nou la lès in logo rouz parske nou èm bien la koulèr rouz, mé avèk in solèy a koté, in solèy pèrdi dan du blé. Épi mintnan, kan sé de la mizik, lé ékri mizik desou, kan sé la kuizine, lé ékri kuizine desou, kan sé voyaz, lé ékri dékouvèrt desou. É tousa, sé Kanal Austral ki avans avèk zot, ki avans tou lé zour é ki progrès é ki progrès ankor. An tou ka, mèrsi bokou. Mèrsi Patrick. Nou retrouv ? Ben, nou retrouv. Lé bon. Ouais. Alé, a la proshèn alor. Kamarad, dan la vi nou tout nana bonpé. Mé sak lé bon dési lo doi ou pé konté. In bon dalon li lé pa la pou ziz atoué. Tout problèm li va èd atoué sirmonté. Na sak i frékant aou par intéré. I kroi toultan na in zafèr pou li gingné. Nana osi, i vien ramas kou. Toutsuit apré, li fine alé vann sa partou. Kamarad, nou tout i koné, i koné. Na lo bon, nana lo mové. Nana lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Demann ali, fo pa ézité. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Na lo bon, nana lo mové. Nana lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Demann ali, fo pa ézité. Amoin mon bann dalon, sa lé konm mon bann frèr. La poin ipokrizi, zot lé toujour sinsèr. Mi oubli pa osi bann dalon mizisien. Oui, avèk zot, mi san moin vréman bien. La osi, tout sak la fine alé. Oui, zot va rès toujour dan mon pansé. Mé in bon kamarad, sa i trouv pi bonpé. Sé pou sa mèm i fo nou gard ki frékanté. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Na lo bon, nana lo mové. Nana lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Demann ali, fo pa ézité. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Na lo bon, nana lo mové. Nana lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Demann ali, fo pa ézité. Si ti oi